mak datuk amboi mbau. Tapi sungguh pun mak datuk surang namboi mbau sipeknya sagalo silang sapangka ateh karakok nambah junjung. Silang sapangka nyenyak jo mamak junjungan sagalo urang sumando. Nanta sabui bako jo baki walau baipa jo babisan bayak bandan basumandan. Mahalembak nan daripada itu nantai mbau. Korong jo kampuang. Walau badusun banagari imam katik labai pegawai ba orang tua ba anak muda matah kapalu muda detehnya. Pendek kato mak datuk dia teh sasungkui atok di bawah satanai lapiak langkok di imbon-imbon nangko. Banyak le diambo kini nan datang dari Subarang. Kok bajalan Allah belapeh payah rokok sabatang nalah nguih paluh di dado nalah talah karyang. Kecek mengecek Allah pulau. Banyak le diambo kini ada pulau nan tak kena di hati nan tak kilan di mato. Hendak memuka rundiang ciak joduo kan menyebut kata nan benar kan menempuh jalan nan luwih. Tapi sabalun netong ka disabut sabalun rundiang ka dibaca. Yo lakuang dulu kami tinjau umpama kalam kami segi. Arti benar tentang itu. Allah kau cukup saron silang sapangka atau adojo kan nanti. Sado tu dulu mak datuk. Lalu mak datuk jawabannya adalah sampai ke Pulau Mudo umpama lah mak datuk. Ikut mendengar kata ke Pulau Mudo tu yolah kata nan sabananya. Biriak-biriak tabang ke samak tiba di samak lalu mengarok ke dalam padi. Dari niniak turun ke mamak, dari mamak turun ke menakan, tinggal kita menepai. Baru punya di datuk nan datang dari Subarang. Kok bajalan Allah balapeh payah rokok sabatang nalah nguih paluh di dado nalah tuhua kecek mengecek Allah pulau. Baru pun mak datuk ada pulau nan tak kena dati nan tak kilan di mato. Hendak memuka rundiang cek jeduo kan menyebut kata nan benar kan menempuh jalan nan luwih. Tapi sebelum netong ka disabut sebelum rundiang ka dibaca. Lakuang bunyinya ka batinjau umpama kalam ka pasidi. Artinya benar tentang itu. Allah kau cukup saruan silang sapangka atau wado juga nanti. Kan betul punya tadi. Banyak le dambo kini kok teh benar dilahir kata mak datuk tu yo bajak cepet mah rundiang mau pulang lagi. Tapi dek karena talembak kena banyak yang bertarik dulu katanya mau pakai nama elo je perundiangan. Nak mencari bulek nan sagolek apa mau picak nan saleang. Malembak nan daripada itu. Kerang kari baju orang sunua bajai balun basudahan bau kekinci kota tua. Dan dia ambo mak datuk. Lamaknya menih tu mah nan lomba lulu aku pai ambek baluhan menunggulah mak datuk seketika. Nak beyo kami ateh bon sanak mau pakai ateh saudara. Kabak pulau kota.